Nej cov tsis txaus nws nrog nrog. Cov laj kab no mas tsis ais, nws lij tej dhau plaws xwb. Sim txhua nrho na, yeej tsis ntshai leej twg kiag li. Cov laib laus uas tsis tsib uas tuaj lwm lub zos tuaj mas li no mas thiaj yog laib tiag tiag, tsis ntshai leej twg kiag. Yawg yuav ke tas los, yawg twb rov qab cab tuaj thiab, tab thiab tus ko kuv tseem nyob nrig ntev rov qab tso tub si rov tuaj txog tias yawg muab tso. Ib mas tus no yeej tus qhov no. No lawv cab tus kub nrhab tsawv no ko los los. Pab tau na. Lawv tus kub me ko txoj nraug kawg thiab lawm. Sim tus ko mas thiaj paub. Yuav tso tus dub no sim tus puas tag na, sim tus nyuj tuaj tshiab na tus no na. Tso khub no seb tus no rov qab los nraug seb tus no puas kam nraug, ob tug no puas leej nyuj tshiab yam na. Tsis kam nraug. Tsis kam nraug. Ua yog nws hais npawg tej koj hwm xyeej loj zog kuv cas. Tsis kam nraug. Lawv yuav cab tus kub me no no mus sim na, sim txhua tus los cov nyuj no na, tsis kam nraug nrog tus liab no kiag li. Tus no mas. Tus liab liab no mas tus kub mas zoo kawg li, tab sis mas tsis kam nrau tus daj dub nram rooj vag nram no thiab na. Tus sawv sawv no.